tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette petite émission i apèl Ti Kozé. Aujourd'hui, in ti kozé avèk in marmay i sort Zaviron laba. Son nom, sé Jean-Charles. Koman i lé, Jean-Charles ? La, trankil. Out nom d'artis, JCG. JCG, ba. Avèk le G, sé koi ? JCG, sé Grégoire. Grégoire. É le J, sé devan, sé Jean-Charles. Jean-Charles, hein. É ou fé koi kom mizik, ou ? Ben, moin, sé plito le love. Apré, le rap osi. Le rap osi, hein ? Ba. Lé konpatib, le love avèk le rap ? Té, ben non, lé dé lé pa parèy, sa. Ah, ben voilà, sé sak mi dizé. Ouais, ouais, lé dé lé pa parèy ditou. Ah oui. Hein, mé ou gingn fé lé dé ? Oui, ah, éséy. Dakor, dakor, dakor. Éséy a fon. Ou gingn pas sak i apèl du coq à l'âne, hein. Ah. In zour ou fé du rap, lot zour ou fé du love. Du dancehall, tout. Ah, du dancehall é tout, alor. Hein, é koman sa, dopi konbien d'tan ou fé la mizik, ou la ? Té, amoin, dopi tan mi lé kolèz. Hein. Ben. Ouais, é la, sak ou yèm bien fé, la, sé koi ? Sé du rap ? Ah, moin, sé le love plito. Le love ? É dan le love, sé koi kom mizik la ? Sé du zouk, sé koi ? Sé séga love, sé... Té, sa sé pou mon l'ex. Ah bon ? Hein ? La fé in morso pou l'ex ? Ah ben oui, la, mé si li lé pi la, poukosa sa fé in morso ankor pou li ? Hein ? Si li lé pi la, poukosa sa fé in morso ankor pou li ? Ben, pétèt va rogard trapé, kèlkepar. Ah, dakor. Donk sé ou ke la pa voulu ke li sava, alor. Sé sa, voilà. É donk, la fé in morso. Konbien morso ou fine fé konmsa, non ? Té, ben, ma fine fé omoin, té, sink, sis love, omoin dé, troi ti rap kanmèm, ben. Ah bon ? Omoin dan lé 15, konm 10. Une quinzaine konmsa, alor ? Oui, ben, ékri konmsa, ouais. Ékri, mé pa rien anrozistré, rien ditou. Sa sé le promié morso ke nou sa fé in instan, nou dé isi la, la in pé anrozistré, alor. Na zis inn su YouTube. Ah, apré, su YouTube, koman ou la fé ? Ou la pri dé riddim ? Su YouTube, ma pran riddim su YouTube. Su Internet, oui. Ouais, é apré, ben, ma bazard ali dési lordi, an fin de kont. Ou la bazard ali. Voilà, ma fé sorti. Voilà, voilà, bazard ali. É donk, ou ékri lé tèks apré su dé riddim konmsa. Oui. Hein ? Dakor, alor, é lé tèks ke ou fé zénéralman, ou di amoin, sé du love, alor. Koman ? Du love. Oui, du love. Sétadir tèks d'amour, koi. Ben, tèks d'amour. Ouais, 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 ouais. Ou néna in morso konmsa ke nou sa fé ansanm, nou dé, in instan la, i apèl koman ? Té, sa la, sé Je voudrais ? Je voudrais qu'elle me rende dingue. Qu'elle te rende dingue. De son amour. Ah, ouais, ouais, ouais. Eh ben, dis donc, ou lé inspiré ou non ? Ah, ben, kan i parl d'amour, hein. Ah, kan i parl d'amour, ou lé inspiré. Ok, ok, alor. É di amoin in ti kou, kan ou fé dé riddim konmsa la, hein, sé ou mèm sa shoizi le riddim oubien ou néna in marmay ? Sé moin, sé moin. Hein, sé ou mèm ? Hein, tou lé zour ke ou sa, ou gard, ou réfléshi in ti kou, tousa. Mi rogard, é apré, si mi yèm, mi yèm, mé si mi yèm pa, mi roshanj, mi rogard in ot. Hein, donk, ou na dé riddim konmsa ke ou koné déza lekèl sa pri, parske ou pran, ou fé le tèks dabor pou sa rod le riddim, pardon. Mi gard ninport kèl riddim, mi larg mon son touzour. Hein. Dési ninport kèl riddim, an fèt. Dakor. Alor, pou lé jan ki rogard anou, ki koné pa tro sé koi in riddim, hein, in riddim, sé in instrimantal ke lé déza, demoun la fé, la mèt su Internet konmsa, é lé gratui. Ouais. Hein ? Donk, tout le moun i vé shant in ti pé dési, invant dé tèks, dé parol dési, i rékipèr sèt mizik-la, é li ékri sé tèks, é li mèt dési, é li shant an mèm tan, hein. Bah oui. Apré, ou na in ot riddim, lé in pé péyan, hein. Donk, si ou désid de kréé, de fèr in demann partikilié, ou pé mèm ékrir out tèks, anvoyé, épi dé jan i ranvoi aou dé riddim, mé la, in ti pé péyan. Mé su Internet, i trouv bonpé, bah oui, su YouTube, dayèr, i trouv bonpé dé riddim gratui, konmsa, é lib d'aksé. Hein, konmsa, oui, su YouTube, i trouv bonpé, hein. Hein, lib d'aksé. Hein, hein. Lé plin, lé plin. Dakor, lé bon, alor, ok. Kaméra té la, tourn pa tro lot koté, sinon i oi pa ou tro, hein. Ah, fo pa bann i oi amoin tro. Touzour port kaskèt ou ? Eh oui, touzour. Sa sé stil sa, alor ? Non, ben la, pa bien koifé, ouais. Hein, sé pou sa. Èske kan ou shant konm bann morso, konm ou shant, sa, lé morso de morso jenn, hein, i apèl sa de la mizik irbèn, hein, ou lé touzour sapé in pé konmsa ? Ah oui, sa sé mon stil. Sa sé, ah, dakor, dakor. Ou lé in sapèr, alor. Hein ? Sapé konm zamé, non. Kan mèm pa. Dakor, alor, ok. Eh ben, ékout, sak nou sa fé, sé ke moin, mi pran in gitar é apré, ou fé le morso. Lé bon ? Lé bon. Dakor ? Lé bon. Eh ben, mèrsi bonpé. Alor, nou, Jean-Charles Grégoire. Oui, Jean-Charles Grégoire. JCG, out nom d'artis. Mon nom d'artis, voilà. Ou na dé projé d'album, dé trik pou fèr in anrozistreman ? Oui, mé pans, moin anvi fé dé vidéo, tout, dé klip. Ouais, ouais. Pou mon son, tousa. Hein, hein. Plis devan. Dakor, alor, ok. An tou ka, mèrsi bien, alor. Ben, lé bon. Nou fé le morso ? Lé bon. Ben, lé bon, apré nou di banna orevoir, alor. Alé. Alé, nou retrouv la proshèn foi dan in ot ti kozé konmsa, avèk Jean-Charles Grégoire ke nou avé zordi. Jean-Charles Grégoire, ben. Mé bon, alé, à bientôt. Alé, au revoir. Ou na, ou na, ou na tout pou fé plan amoin. Oté sèt mé sa koté, èl sé k'èl mi fé kraké. Oté sèt mé sa koté, èl sé k'èl mi fé kraké. Konm diré in kont de fé, lé gars pa lé la. Sinon sa déjénéré, ramèn le lo minéral. Fransman, mi jir dési le son, mon tèt la pou bloké. Mi na lanvi kiké, le tantine donn amoin in lanvi anbrasé otour son kor. Moin anvi mèt mon bra, dézolé bébé si mi koz gra, mé sé la vérité gra, waouh, gra, waouh. Nan le koma, moin anvi mèt mon bra otour son kor. Oté sèt mé sa koté, èl sé k'èl mi fé kraké non-stop. Voudré k'èl mi rantègn de son amour tèlman imortèl. Kan je sors de chez moi, ben je l'appelle. Ben ouais, èl lé tèlman bèl, son koté karaktèr, j'aime bien. Èl sé bien koman fèr pou mi mèt bien tan k'ou lé a koté isi ou shé moi. Pa bezoin de fèr in shéma, sé tèlman cool pou moi ke toi mèm tu n'imagines même pas. On s'en va partout où tu veux tant ke mi lé dan out bra. Mi vé sa ziska mon kèr i arèt pa. Je t'aime, mé sé pa in azar. Ah, sé zis ke té la konm le promié foi. Moin la vi aou, sèt foi si sé moin la fé le promié pa, promié pa. T'aime, mé sé pa in azar, mi éspèr ou voir. Ah. Mi éspèr ou voir. Je t'aime, mé sé pa in azar, mi éspèr ou voir. Yes, yes, yes. Yes, yes. JCG. Yes, yes.